Matu thawngṭha dal sarihnak relnak 12nak le Efesa cakuat dal nganak relnak 15 18 tiang le cun Korin cakuat dal 14nak relnak 40nak ta kha a si lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmumi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u. Zeipaoh kha dawh te le ningcang tein tuah hna u. Biathiang kan relmi Pathian nih thluachuah pe ko seh. Hi bantuk caan ṭha a kan petu kan biakmi Pathian cu a min thangṭha ko seh. Dawtmi u le nau hna, ti thaizing hika nan sin i ka dir tikah hin Australia ram a ummi hna Chin Khrihfabu bukomh a simi Chin Christian Council in Australia le Keimah ka umnak Khrihfabu a simi Melbourne Chin Church aiawh in nan kut kan tlaih hna. Thawngṭha chim hi bantuk i a pumh timi hi five star hotel i rawl ei he aa khat tiah ka ti tawn. Five star hotel i rawl kan ei tikah cun appetizer an ti i kan or hi rawl ei duhnak ngei seh tiah a phunphun kha an rak kan pek hmasa tawn i mah kha kan ei kan ei tawn i main menu an ti i ei ding rawl ngaingai a thaw bik cem an rak chuahpi tikah khin kan paw a khim tur cang i kan ei kho ti tawn lo. Hi ni thaizing zong kan i pumhnak hi ka ruah tikah kha bantuk nawn kha a si ko. Hla ṭhaṭha kan theih kan, kan i lawm. Bia ṭhaṭha kan thei i kan i lawm. Kan Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Atu hi main menu kan ei caan a si. A thaw bik kan ei caan a si. I nan paw a khim cang maw ka thei lo, nan ei kho rih lai maw ka thei lo. Sihmanhsehlaw main menu hi ei khawh ding in i zuam u sih ti kha kan sawm hna. Indiana ah hin Chinmi hi New Israelites an ti Israel miphun thar bantukin nan si ti kha chim ka duhmi a si. Israel miphun hlun kha Pathian lung an tong lo i ningcang loin khua an rak sa. Sihmanhsehlaw Israel phunthar pawl cu Pathian lung a tongmi, cawnpiaknak a ngaimi le Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi ningcang tein a nungmi an si caah Pathian lungtongmi an si i ni thaizing ah hika a hleice in ICBC i a ummi zumtu nan dihlak hi Israel mithar nan si, New Israelites nan si timi kha chim ka duhmi a si. Dawtmi le nau hna, Chinmi kan nunnak hin zoh usalaw, Chinmi hi Khrihfami kan hung tam ngaingai cang. Chinmi le Pathian hi ṭhen khawh kan si lo. Cucaah cun Chin miphun hi Pathian i chanthar a miphun kan si. Hi chanthar ah hin Pathian miphun cu Chinmi kan si kan ti ahcun kan palh tuk lem lai lo dah tiah ka ruah. Pathian in a thaizing ah ka miphun ka thim ṭhan hna lai tiah rong ṭum sehlaw vawleicung miphun dihlak hi va chuak usilaw Chin miphun zong hi va chuak ve usilaw Pathian nih Chin miphun cu ka miphun an si tiah a kan thim lai tiah ka ruah. Cucu zeitindah a si kan ti ahcun Pathian nih a rak kan thim caah a si. I kanmah zong nih cu Pathian cu kan i thim ve caah a si. Cucaah cun kannih cu Pathian miphun kan si timi te kha kan um kal kan kalnak kip ah philh lo tein i hngal zungzal u sih timi kha ruah ṭha ngaingai a si. Kha kha nunpi ṭha ngaingai a si tiin ka ruah. Pathian miphun cu an kalnak kip ah biakṭheng an sa. Ni thaizing ah ICBC kan zoh tikah biakinn nan sak i nan pit dengmang cang. Nizan ti ni ah khan ka va kal i a chung hna kha ka va zoh tikah a ṭha ngaingaimi a si. Nan miphun hna an rak um lonak hmun, nan khua nan ram a rak si lonak hmun, ramdang ah kha bantuk i a ṭhami biakinn nganpi Pathian biakṭheng nan sak khawhmi kha miphun dang nih an in hmuh hna tikah hi miphun hna hi Pathian kutcak a comi an si i Pathian thawngin hi bantuk thil a tuah khomi an si ti kha in thei hna seh law lungrual te le daw te le rem tein nan nunnak ah hin miphun dang hmaiah Pathian ṭihzah upatnak le ningcang tein nun ding kha i zuam chin lengmang uh ti kha chimchap ka duhmi a si. Hi biakinn nganpi sak dingah tlakrawh tlangkhat te he naa telmi kha na tuanbia a si. Cucaah cun baang lo tein Pathian biakṭheng saknak ah nan i hlawh kha siang, na ngaihchia kha siang, na thazaang kha siang law thluachuah nan hmu ko lai. Atu i ICBC biakinn nan sakmi khi nanmah pawl hmunkhat te i pawlkomhnak lawnglawng si loin a nung Pathian le nanmah nan i tonnak hmun a si i khika hmun khi Bethel a si. Beth timi cu inn a si, El timi cu Pathian a si i Pathian inn a si. Khika hmun a phanmi paohpaoh nih Pathian nan tonnak hmun a si lai timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun nan biakinn chungah khin Pathian thlarau ngam seh. Pathian thlarau a ngamnak hmun paohpaoh cu dawtnak a umnak hmun ah khan Pathian thlarau cu a ngam. Pathian thlarau cu a lung a fim i ningcang tein khua a sami si caah biakinn tharpi chungah khin ningcang lopi nan um ahcun Pathian thlarau a ngam lai lo i a ngam lo ahcun an kaltak ko hna lai timi zong kha ruah ṭha pakhat a si fawn. Dawtmi le nau hna, biakinn nganpi nan ngei cang. Cucaah cun ruah awk ṭhami cu kan nunnak hi tah Khrihfa kan simi hi ningcang in kan nung maw timi kha ruah ṭha a si ko tiah ka ruah caah ramthum um Chin Khrihfa le ningcang nun timi hi ni thaizing ah i ruah usih ti kha ka duhmi a si. Nang na thar maw? Na piangthar maw? Thlarau na ngei maw? Ti lengmang i au lengmang kha a ṭha ve ko nain khanak khan ni thaizing ramthum phan cangmi Chin Khrihfa paohpaoh nih kan ruah dingmi cu ramthumnak tiang Pathian nih a ka hruai cang i ka nun hi Pathian a duhmi ningcang a si maw? Khakha kan tuak caan a phan tiah ka ti khakha kaan sawm hna a si. A pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian cu ningcang a ngeimi Pathian a si. God is the God of order. Order. He created all things orderly. He puts them in order. Kan Pathian hi ningcang tein thil a sermi a si. Vanrang toi vawleicung pumpuluk i a ummi vialte hi ningcang tein a chia i ningcang tein a cawm i ningcang tein a dawmi Pathian a si timi kha kan hmuh. Khua caan hi zoh law fur caan, ṭhal caan, khuasik caan ti aa hel ning i khua caan kip ah a kik le a lum a kan pek ning zong hi Pathian nih ningcang a sermi chungah an si. Thingkung ramkung ramparnak hi zoh u law an ci a kho in a hong nan in an par i an thei a tlai tiang kan ei tiang ningcang tein Pathian nih a khohtermi a theipar a tlaitermi a si ti kha kan hngalh. Saram hna khi zoh u law nau an pawi caan an tlon ning anmah le an umnak hmun te an um ning hna khi ruat u law Pathian nih ningcang tein a rak chiahmi hna an si. Van arfi thlapa hna le nika hna an i hel luaimai mi khi an i khong an i deng i an cin dih an kuai dih lo khi. Khi zong khi orderly ningcang tein Pathian nih aa merter i Pathian nih control a tuah caah a si timi zong kha kan hmuhmi a si. Cu Pathian cu Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, kan pu kan pa hna i Pathian a si. Cu Pathian cu Sangling Pathian, Sangfen Pathian, Nawltling Pathian, Vanlo Pathian a si. Nannih kannih vialte zong hi pi le pu nih zumtu hna nih an rak kan hrinmi a ro an ro a comi kan si. Cu Pathian nih a kan pekmi ningcang kha nunpi ding hrimhrim kan si ve lo maw? Pathian cu Pathian cu minung kan nunnak ah hin ningcang a kan petu a si. Ningcang Pathian hi ningcang lopi in kan pehtlaih sual maw? Ningcang lopi in kan biak sual dah ra ti kha tuak ding a um tiin ka ruah. Kan Pathian cu zeizong vialte ningcang tein a sertu Pathian a si. Kha kha na Pathian a si, na Pathian a si. Dawtmi unau hna, a pahnihnak ah kal usih. Minung hi ningcang tein nunter a kan duh. Cu Pathian nih cun ningcang tein nung hna seh ti kha a kan duhpiakmi a si. Minung cu Pathian thlarau bunmi kan si. Pathian thlarau chenchihmi kan si caah Pathian nunzia a ngeimi kan si i Pathian nih nun ningcang a kan pekmi kan si. Ningcang nun kan timi ah hin kan nunnak chungah hin pumsa, thinlung le thlarau tiin a um i cu pathum zong cu ningcang an ngei dih. Hi nunnak hi kan pawngkam a um i Pathian a sermi thil vialte he nun a hrawmtu cu a si. Nun hrawm lawng si loin a zohkhenhtu zong a si timi kha kan hngalh. Sermi thil vialte nih hin nun an kan hrawm bantukin minung nih nun kan hrawm ve hna ding a si. Pathian nih ningcang a kan pek i Pathian nih ningcang a pek hna i kha ningcang a kan pek mi te kha hngal in nun kan i hrawm a si ahcun kan vawleipi zong hi a ṭha thluachuah a hmumi vawlei si ko lai. Ni thaizing ah kan vawleipi thli a hran ningcang le ruah a sur ningcang le ti a lenh ningcang le khua a lum ningcang le khua a sih ningcang te hna kan tuak tikah ningcang a si maw timi kha ruah hau ngaingaimi a si. Ningcang lo a si ko rua timi kha minung tampi fimnak nih minung nih an tuak. Kha zong kha a dikmi a si tiin kan hmuh. Cucaah cun ningcang lopi in kan um sual si ahcun ningcang ngei ṭhan u sih timi te kha a haumi a si. Pumsa le thinlung hi aa tlaimi a si caah ningcang tein nun a hau. Pumsa caah ningcang, thinlung caah ningcang, pumsa le thinlung aa peh, aa pehtlaih ning zong hi ningcang um a haumi a si. Baibal Cathiang chungah kan hmuhmi cu na pumsa hi thlarau biakinn a si caah na thianter a haumi a si tiin kan hmuh. Cun lungthin a ngeimi na si caah na lungthin hi lawmhnak in khahter ding a si ti zong kha Cathiang chungah a um ṭhiamṭhiammi a si. A pakhatnak ah kan pumsa hi kan thianter maw, kan lung hi kan lawmhter maw ti kha zoh ṭhan u sih. Paul nih Korin Khrihfabu sinah ca a kuatmi hna ahcun nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih aan pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pumsa cu Pathian sunparnak caah hmang u tiah a kan timi kan hmuhmi a si. Kan pumsa nunnak hrimhrim hi kan pumsa hi Pathian sunpar le ngannak langhternak ding caah kan hman ding a si ti kha kan hmuh. Cucaah cun dawtmi le nau hna, ni thaizing kan nun ning cang te he zoh law kan pumsa hi kuak mei khu lawng in dara kan khut lengmang ko ti ka ruah hau rua te ka ruah. Cu kan pumsa hi rit ngatnak a simi zureu lawnglawng in dah ra kan khahter ko ti zong kha ruah a haumi hrim a si. Cucaah cun nan pum hi thianter u, kuak khu in khut hlah u, zureu in carter hlah u. Zu nan din ahcun nan thin a car lai, nan thi ko lai. Khakha si. Cun kan lung hi lawmhter ding a si. Lawmhter u sih. Lawmhter dingah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kan chimmi cu keimah he hin i peh peng ko u a ti. I peh peng ko u kaan timi hna cu nan lawmhnak a tlinnak hnga ding caah kaan chimmi hna a si a ti. Ni thaizing ah ICBC nih i cherhchan nan ngeihmi cu keimah nih kaan dawt hna bantuk hin nannih zong pakhat le pakhat vaa daw ve u timi kha a si. Khati nan um si ahcun nan lunglawmhnak hi a tling ko lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu a si. Paul nih Bawi Khrih chungin nan umnak ah hin i lawm u tiah kaan ti hna a ti. I lawm ko u tiah ka nolh rih ko lai a ti. Ka nolh lengmang ko lai, i lawm u tiah kaan ti lengmang ko hna lai tiah a kan timi a si. Ram thumnak a phanmi Chinmi unau hna nih hin tah kan pum le kan lung kan lungthin hi zeitindah kan hman timi te kha tuah awk ṭha ngaingaimi a si. Ningcang tein kan hmang maw? Silo kan duhnak nih a kan tei tuk caah dah kan duhnak hnulei zul in pum nuamhnak lawnglawng kan nunpi ti kha zoh a haumi a si. Kan duhnak nih a tei tuk a si ahcun pum nuamhnak, pum nuamhnak timi cu pleasure an ti. Nuamhnak chungah kan pil lai i a donghnak ahcun rawhnak kan phan ko lai. Utlak khi tilum in an chia ahcun a zuang kho lo, zuan a duh ti lo. Kha tilum chung khan a um peng ko. I kha tilum kha a degree sang deuh in na chap zongah a zuang hlei lo. Na chap lengmang, na chap lengmang a hnu ahcun tisa nih a kak that, a thi ko. Pumsa duhnak zong kan pil lengmang ahcun pumsa duhnak chungah kan thi ko lai. Paul nih a kan cawnpiakmi ahcun Rom khuami Khrihfabu sinah cawnpiakmi hna kha Sadi pagri nunnak bu sadi pagri timi cu pumsa duhnak nun le vuimian pagari ati Pathian thlarau duhnak i nun timi kha a rak kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kannih cu kan pumsa hi thianter kan herh, kan lungthin hi lawmhter kan herh tikah Pathian he i pehtlaih zungzal kha kan herhmi a si. Pumsa duhnak chungah pil hlah usih. Midang nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk te khan midang cungah va tuah ve u timi golden rule a kan pekmi kha kan nunpi taktak maw? Mah kha a biapi ngaingai ka ruahmi a si. Pumsa duhnak in kan pum kha kan nunpi a si ahcun a donghnak ahcun thihnak a si tiah Rom cakuat chungah khan kan hmuhmi a si. Efesa chungah Paul nih a timi hna cu ni thaizing ah hin zeitindah kan nuncan a si ti kha a ṭha tein zoh u tiah a kan ti. Caan ṭha nan hmuhmi kha lak thiam u law a ti. Ṭha tein hman i zuam u a ti. A ningcang tein hman kan thiam maw timi kha kan zoh a hau. Mihrut bantukin um ti hlah u, mifim bantukin um u tiah a kan timi te kha ram thumnak a phanmi Chin Khrihfa hna nih i kan zulh ding cu a si timi te kha a fiang tein kan hmuhmi a si. Zu kha ri lah zu cu nanmah rawhnak lawnglawng a si. Thlarau tu in va khat deuh u tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, kan nunnak ah hin zei nih dah a kan tei? A kan teitu cu kan bawi a si. Zei nih dah sal ah aan canter? Sal i aan cantertu kha na bawi a si. Kuak nih maw sal ah aan canter i kuak zu lo na um kho lo. Kuak sal ka si ti kha thei ko. Kuak cu na bawi a si ti kha thei ko. Zu din lo na um kho lo. Zu lawng te na hlam. Zu sal ka si ti kha thei law zu cu ka bawipa a si ti kha i thei ko. Cucaah cun a kan teitu paohpaoh cu kan bawi a si caah zei nih dah a ka tei ti kha tuak tuak usih. Peter nih a kan cawnpiakmi chung kan hmuhmi cu logo nai do aya di lu i takhen che i a ti. Minung a kan teitu cu kan bawi a si ti kha a si caah zei nih dah a kan tei timi te nih khan ningcang chungah a kan luhpi ṭhantu ah a si kho lai timi kha kan hmuhmi a si. Cakhia chung zongah a ti khan kan hmuhmi a si. A pathumnak kan zoh dingmi cu ram thumnak a phanmi Chinmi hna hi ningcang in kan nung maw? Mah kha ruah awk ṭha ngaingaimi a si. Paul nih Korin kuat khat a ngan 14 a hme 40 chungah a timi cu Korin Khrihfabu hna sinah a chimmi asinain zei paohpaoh kha dawhte le ningcang tein tuah u a ti. Asinain a timi cu bia a rak chim cangmi a um. Mah ti mah ti mah ti mah ti cu salai ko a chim hnu khan asinain nan nih cu mah ti um ti hi ningcang tein um ti cawnpiakmi kha si. I asinain ti a hoih a pehmi a bia a chim cangmi ah khan holh theih lo kong kha a tampi a chim. Holh theih lo kong kha holh theih lo theih hi thlarau laksawng a si i thlarau laksawng ka ngei tiin an hman i kha kong kha a chim tikah Korintu Khrihfa hna zei paohpaoh kha dawhte le ningcang tein tuah zuam u. Holh theih lo nan chimmi zong kha ningcang chungah chia u law holh theih lo kha midang thlarau nunnak caah siseh, Pathian le nangmah nan i pehtlaihnak ca zong ah siseh law holh theih lo na chimmi kha midang nih theih khawh dingah a lettu an um maw ti kha zoh ti si. Paul nih a kan cawnpiak ti. Kan nih holh theih lo kan chim ning a dah. Holh theih lo kan chimmi hi thlarau laksawng a si tiah kan ti a hmaan ko. A um ko Baibal ca chung zongah thlarau laksawng a si taktak ko. Sihmanhsehlaw kha thlarau laksawng kha a ningcang in kan hmang maw? Kanmah diriamnak sawhsawh ah dah kan hman timi te kha zoh a hau. Cucaah cun hi bantuk thlarau laksawng kan hmuhmi kha sual in kan hman sual nakhnga lo ningcang tein dawh tein tuah ding a si ti kha Paul nih Korintu Khrihfabu sinah a cawnpiakmi hna a si. Kannih zong khan ni thaizing ah Paul nih kha bantuk te khan ram thumnak a phanmi Chin Khrihfa hna hi a kan cawnpiak ko rua tiah ka ruahmi a si. Dawtmi u le nau hna, ni thaizing ah kei cu thlarau a ngeimi ka si i thlarau a ngei lomi hna sinah cun ka um kho lo tiin a chuak lomi hna Chin Khrihfa hruaitu hna le Chin Khrihfabu chungtel hna kan um ko. Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih ningcang he aa tlakmi a si maw? Kei cu thlarau ka ngeih caah nangmah bantuk thlarau ngei lomi misual sinah cun ka um kho lo tiah kaan kaltakmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih ningcang a si maw ti ruah a hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si, Pathian a si. Mithianghlim ngaingai sualnak ngei lomi a si i sualnak in a khatmi nangmah le keimah kan umnak hmun ah a rong ṭum i minung kan i hrin bal lonak hmun cawrawl einak kuang chungah a rong chuak i a kan tlanh i khamhnak laksawng a kan a kan petu a simi te kha A thlarau ngeihmi a thianhlimnak vialte le a ṭhawnnak vialte kha a sual bik cemmi thlarau a ngei lomi hna sinah a rung i hrinnak a rong ing i cucun a kan khamh. Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih a ningcang si. Kannih tah thlarau kan ngeih kan ti kan in kaltak hna ahcun kan ningcang maw? Ruah hrimhrim ding a si khakha zoh ṭhan kan hau. Kannih cu ningcang tein nung usih. Dawhte le ningcang tein nun khawhnak ding caah a biapi bik. cemmi cu thlarau nunnak ṭhawnter kha a si i thlarau nunnak ṭhawnter ding ah cun pumpak in kan Bawipa Jesuh Khrih mitsur ruangah khan i pe i mitsur nge bantukin kan nih cu kan Bawipa Jesuh Khrih i ningcang kan pekmi vialte kan theipar ah tlaiter ding kan rak si timi kha a si. Cuti tlai ding caah cun Biakinn kan ngei, Pathian kan tonnak hmun a si. Biakinn hi hmaan-hmaan tein na phan maw? Bible ca tah na rel maw? Thla tah na cam maw? Cunih cun thlarau ṭhawnnak aan pek le pek lo kha a langhter lai. Pathian nih bia aan ruahmi na si ahcun Bible ca a relmi na si. Baibal ca kan rel cu Pathian nih bia a kan ruah a si bantukin thla kan cammi cu kanmah nih Pathian kha bia kan hei ruah a si. Biakinn thiang cu Pathian thlarau he kan i hawikomhnak le thlarau nunnak kan laknak hmun a si caah biakinn kha ṭha tein upatnak he ṭihzahnak he biakinn thiang chungah ra in Pathian Bawipa ka tong ko tuah ton kaan duh ko tiin kan ra maw? Bible ca kan rel le Bible ca nih na nunnak aan rel ve maw? Hla na sa koi ah na an sak na ngai i hla na sakmi nih khan tah na nunnak ah a sak ve maw? Khakha hi Biakinn thiang chungah kan hmuh dingmi cu a si. Cun tah kan chungkhar nunnak ah hin tah kan chungkhar hi vancung khua a si maw? Pathian thlarau kan tonnak hmun a si maw ti kha a biapi ngaingaimi a si. Kan chungkhar cu kan i dinhnak hmun a si i kan chungkhar hmanh ah daite kan i dinh khawh lo ahcun khoika dah kan i dinh ti lai? Laimi nih chungkhar kan ti ah kan timi hi inn kha a si. Inn kan ngei dih, umnak kan ngei dih cu kan chungkhar a si. Inn timi cu I a si, I-N-N kan ti kha inn kan ti. I timi cu ihnak si. Kan ih ahcun kan i din, tha kan tha a tlung. N a si, N pakhat cu naute cawmnak hmun a si cu, naute kan cawmnak hmun a si. Culawng si lo, nuntar kan cawnnak hmun a si. Nutar patar kan ngeihmi hna khi an nunnak a tar cangmi an si. Nuntar an si. Nuntar cawnnak hmun zong a si kan inn kha. Cu lawng a si lo. Nu le va nih fale nih chungkhar ah nun kan i hrawmnak hmun a si. Kha kha INN kan timi inn cu a si. Dawtmi u le nau hna, kan chungkhar ah Pathian thlarau a ngam maw? Chungkhar pumhnak a ṭha tein nan tuah maw? Pathian nih ka chaw a si, nan fir kho lo a timi cheuhra cheukhat kha Pathian ta a si tiah nan chia maw? Maw nanmah nih dah Pathian keimah nih kaan pek tiin dah nan pek? Cheuhra cheukhat nan pe kho lo hih. Cheuhra cheukhat timi cu Pathian ta a si, nan chiahpiak ding a si. Cheu cheukua chungin nan pek a si ti cun Bawipa hi kaan pek nan ti khawh. A cheuhranak cu Pathian ta a si. A chiah din chio. Thla cam u. Pathian nangmah rian thiang ṭuannak ah siseh tiu thluachuahnak pek cah kaa lawm tiu ca ik chungah san u law Pathian tangka cheuhra cheukhat ṭial u. Khatikan Pathian kha pe u. Khati nan tuah si ahcun nan thlarau a nung bak, teitu nan si bak timi kha a fiang tein kan hmuhmi a si. Keimah, keimah kha kan Bawipa, kan Pathian nih a kan timi cu nan lungthin dihlak, nan nunnak dihlak, nan thazaang dihlak kan hong ka daw a ti. Nan daw taktak maw? Kan i khan thlarau na ṭhawng na ṭhawng lo ti a tah. Cu bantuk te cun na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantuk tein va daw hna a ti. Kha zong kha kan thlarau ṭhawnnak a kan tahtu a si. Kan nun mi hna khi kan nupi khi kan daw taktak. Kan va khi kan daw taktak. Kan fale kan daw taktak hna maw? Thluachuah kan pe hna maw ti khi a kan tahtu si, thlarau ṭhawnnak kan tahtu si. Kannih Chinmi hna ram thumnak ummi ka hmuhmi a tam bik cu nannih hi nan si ve dik maw ka ti, nan si rua lo. nan si rua lo. Australia ram i a ummi Chin Khrihfabu hi cu an dihlak an si ko i zapi tein hmun khat i hiti thlacam kha an hngal i cun kan i pumhnak ah hin a tam bik cu kan i pumh khawh cangka kha a hme he a ngan he pastor he tor lo he dihlak bak in von chuah sinah khan Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Minung a tam iar ma kha dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti kha chim cawk awk zong kha si lo. Tikah cun Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, Bawipa nih seh seh, Bawipa nih seh seh, Bawipa nih seh seh. Ti si ko a nu ahcun Bawipa nih in seh seh ti kha Bawipa ka ti, a Bawipa ko. Hi kha kha ṭha ko eh, ṭha ko eh. Khati kan timi kha kan chungkhar ah zingka te ah na pasal a tho i zingdawh kan phanh cang caah kan pa Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, zing ṭha na si maw tiah na ti maw? Na ti lo, biakinn tu ahcun Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah na ti ko na ti hna. Na nupi zong a tho cu ti cun na ti maw? Na ti hoi lo. Nan fale tah nan ti hna maw? Nan ti lo cu. Aw. Chinmi hi kan i thlen a hau cang ti ka ruah. Kan Pathian biakinn cang zong kan i thlen a hau. Kanmah le kanmah kan i pehtlaihnak hrimhrim ah hin kan cawn ding a tam tuk cang. Ram thumnak a phanmi nih cu kan cawn ding a tam tuk cang. Laitlang i kan i phorhmi kan zumhning te hna zong kha a va ṭhami tampi ko lai nain kha kan zumhning kan i phorh i Australia ram kan phanhpimi kan zumhning kan i phorh i United States kan phanhpimi kha kha ning khan kan kalpi kan nunpi ah ningcang a si maw ti kha ruah ṭhan a hau mi si. Hi culawng ah cun Chinmi hi ram thumnak ah ṭha tein kan nung kho lai tiah ka ruahmi a si. Ram thumnak kan timi cu ram ṭha kan ti i khuailiti le cawhnuk a luannak hmun a si tikah cawhnuk le khuailiti kha Laitlang ah cun tam tuk hlah kaw hika cu a tampi a um i a cheu kha cu ri lak zong kan din kho men tiah ka ruah. Khuailiti le cawhnuk a rimi cu kan puar lai, kan pawpi kha puar lai i kan angki nih a kan zo ti lo, kan lawngphel zong nih a kan zo ti lo tiang kha a si lai i ṭhutdan cung i ṭhut hmanh kha ṭhutdan a kiak men lai ti tiang in kan ti kha zong kha kha zong kha kan nunnak ah ningcang a si sual lo dah ra. Khuailiti le cawhnuk a luannak hmun kan um tikah khuailiti le cawhnuk kha ningcang tein din thiam zong kan herhmi a si. Ningcang tein khuasak ding a si. Mah pumpak zalonnak lawnglawng ruah ding kan si lo. Kan innpa hna kha kan dawt hna a hau. Kan umnak ram i phungphai an ngeihmi vialte zong kha ṭha tein kan zulh hna a haumi a si. Laimi cu lam tawi te kal khi kan duh ngaingai. Kawl nih phiat lai an ti, phiat lai. Laitlang khi a chuk le cho a tam i zikzak tein lam in kan ser piak i thanam deuh in kal hna seh ti si kaw zikzak an van ser i aa kual i thanam deuh in kan kalmi kan nih kan duh ti lo. Mah kha zikzak umnak a hmun khan phiatlan bak in kan choi thluahmah ko i phiatlan lawng tein kal kha kan duh. Ram thumnak ah hin phiatlan in kal khawh a si men lai lo tiah ka ruahmi a um. Cucaah cun kan phannak ram ah hin kanmah lungduhnak lawnglawng phiatlan lawnglawng in kal hlah usih. Kan umnak ram i an phungphai zong kha zoh pah usih law, kan umnak ram i a ummi miphun hna nih Chin Khrihfa hna an rak phanh caah kan ram le kan miphun hi thluachuah a hmumi ram le miphun an si tiah ti hna seh. Chin miphun dihlak aiawh in Joseph kan si timi te kha i philh hlah usih. Ni thaizing ah Cathiang chung kan relmi cu Deuteronomy chungah kan hmuhmi kha nangmah nih na sak lomi khua ṭhaṭha, thil ṭhaṭha in a khatmi inn ṭhaṭha i na um tikah nangmah nih na cawhmi tikhor a si lomi chungin a chuakmi ti na din tikah nangmah nih na ṭhawimi a si lomi olive thingkung in a theimi olive thei na ei tikah le nangmah nih na ṭhawimi a si lomi mitsur ruang in a theimi mitsur thei na ei tikah. Sal tannak ram Egypt ram i aan chuaktu na Pathian kha va philh hlah. U Siangmang nih ni thaizing ah biatawi kan ruah. Ram thumnak a phanmi USA a phanmi Chin unau hna pawl nan hmur i a chuakmi a tam bik hi a chim cang kha. Hi ka ka phanh cu Pathian thawng a si, Pathian ka thangṭhat ko timi kha a chuakmi a tlawm deuh a ti. Kannih cu kanmah nih kan sak lomi inn ṭha ṭha khua ṭha ṭha kan um tikah kanmah nih kan cawh lomi tikhor i chuakmi ti kan din tikah kanmah nih kan ṭhawi lomi thing thei thingkung nih a theimi thingthei kan ei tikah aw Kawlram ralkap uknak ṭhalo chungin a ka chuahtu cu ka pa Pathian pei a si timi kha phil hrimhrim hlah. Chim zungzal. Na nunnak ah chim, na chungkhar ah chim, na Khrihfabu ah chim, na zatlang nunnak zong ah chim. Khakha kan kalpi ding hrim a si timi te kha chim ka duhmi a si. Niang Niang nih hla van sak a va that kho ning cu Niang Niang hla nih khan aan sak ko hna lai ta ka ruah. Hi ram thumnak ummi pawl ca ma kha ṭha tuk ka timi a si. A sakmi cu na Pathian na thlau sual maw ti si. Ram thumnak kan phan tikah Pathian tlau a fawi te. Pathian a tlau tikah amah tein tlau sal nangmah nih na thlau tu ka si. Pathian na thlau sual maw? Na ka ka ruah ning a si. Ningcang tein ram thumnak kan Pathian hi bia usih. Ram thumnak a phanmi Chinmi u le nau hna, kan nunzia hi zoh tuah usih. Ram thumnak kan phan cang i na hnar awng in nangmah tein na thaw na chuah kho rih maw? Mi hnar awng in dah na thaw naa chuah i tiah na ti i Laitlang na phanh tikah Laimi hna na, na chawnh na biak hna tikah nangmah nangmah ka si ko rua, keimah nih ka tuahmi a si ko rua tiin naa ruah sual. Mi hnar awng in thawchuah lo ding a si ti kha ruat u. Mi sakhen chungah savo kha a ngan deuh lengmang in ruat hlah. Nangmah na kheng chung i savo kha ei ding a ṭhami a si. Khakha Laimi kan nunning kan ningcang chungah mi kut cung i savo kha ngan deuh hlah seh. Nangmah kut cung i um i savo zong kha savo si ti kha ruat ko. Mi hnar awng khan na thaw chuah hlah. Nangmah hnar tein chuah ve ko. Khrihfabu nan ngei kan ngei cio i Khrihfabu chungah pastor an um. Kan pastor hna kha a ṭha tein kan upat hna ding, kan tihzah hna ding, an bia kan ngaih hna ding a si i kan pastor te kha Bible sianginn a ong cangmi an si, fimnak a ngeimi an si, Pathian rian ka ṭuan lai ti pekchanhnak pumpeknak a ngeimi an si kha hngal u selaw kan pastor te an bia kha ngai hna usih. Hlasak a thiam e, anih cu thlarau a ngei, a piang thar e, a thar piang a ti zau in hin au hri hrok zau in nan Khrihfabu kha buaiter hlah u. Pastor nan ngei. Ni thaizing ah nau thar ca thlan cam nan pastor hna an dihlak an dir i kan i lawm ko. An ti nau thar chuakmi nan member thar an si. Nan kut an nin tlaihmi hna zeitluk dah a sunlawi. Cucaah cun Chinmi hna ramthumnak kan phanh tikah kan pastor te hi ṭha tein thlarau tirawl a kan pe khotu an si nakhnga kanmah nih hmang hna usih. Mi kha cah lengmang hna usih. Paul nih a kan cawnpiakmi pakhat cu ka kal hnuah ṭih a nungmi cenghngia kha an ra lai i tuurun kha an ngan hna lai lo a ti. Cun nanmah bu chung lila khan mi a cheu nih a zummi hna kha anmah lei i hruai awkah lih an chim lai caan kha a phan lai ti. Nanmah chung khan lih chimmi an chuak lai. Khakha mi kan va kawh hna tikah a piang thar e, a thar piang e, ani thlarau ngai e, a kan kawh hna i a kan lampi e ti zau in kan di a riammi kha cenghngia kan kawh hna a si kho dah kaw timi te kha hngal cang usih. Khakha a biapi ngaingai ka ruahmi si. Kanmah le kan namtong te kha har dingin ta lengmang usih. Hmang hna usih. Kan pastor te kha nan hman hna a si ahcun nan namtong nan taat a si. Nan namtong cu nan taat a si ahcun a har lengmang ko lai i hman a tlak lengmang ko lai. Nannih tah nan pastor te mah bantuk cun nan hmang hna maw? Nan nam tong nan ta ma? Asilo mi mi nam dok in nan va ta ne rau law lo kan va piak kan nan sual. Ruah hau. Kha zong khan ningcang um dah kaw lungfim tein kha zong kha kalpi ding a si ti kha a si. Pathian kan biak ning hrimhrim hi ningcang tein biak hau. Ni thaizing ah hika hin chairman a tlaitu nan va um um lo hmanh ka thei lo. Chairman a kai lengmang mi zong ka hmu lo. Sihmanhsehlaw Pathian kan biak ning cu hi siseh order, this is order of worship. Mah hi ning tein nanmah le nan khan cio te nan tho i mah order nan suaimi te hin aan hruai hna. Hihi ningcang si. Pathian kan biak tikah kan i pumh tikah hi ningcang hi kan kal lai ningcang nan zul ka lawm. Very good. Hi nan pastor te zong kha kha bantuk khan upat thiam ve hna u. Pathian kan biak ningcang hrimhrim hi a ningcang lo pi kan biak ahcun thinthah a huatmi bantuk kan si lai hi. Thinthah huah khi a phundang ngai cu. Thin a thakmi khi Laitlang ahcun thinthak hi thinthak huah hi a phundang cio a um ko lai. Kan cuar a thakmi cu i huah fawi te ko e. Sihmanhsehlaw kan keng he kan kut dihlak in kan tawn khawh lo caah kan i huah khawh lo caah a har pah. Kan keng a thah tikah khin kha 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 kan nu kan ka keng rak ka huat tuah kan ti. Khuika chan a ti. Ka le ka ti ka keng ka tawk chan rak huat kan ti. A huah silo ah kelei ka ti eh kelei an thawn. A silo ah a tang deuh kha ti. A silo ah a cung deuh kha thak huah hmanh ah kan buai ngai cu. Maka cuar hmuh khawhmi, tawn khawhmi a thakmi si maw? Sihmanhsehlaw thinthak huah hi thinthak huah hi a fawi lo mi si. Thinthak huah hi ka lung a awi, ka di a riam, va siseh, va ra ciah seh ti a lung awimi kan um cu. A cheu ka ah ka zaang a fak tuk, bawmh ding bak si, ka kal lai, ka bawmh lai ti in thinthak huah mi kan hei chuak. Cucaah cun Pathian kan biak ning zongah hin diriamnak men i thinthak a huatmi bantukin Pathian bia hlah usih. Pathian cu thlarau le biatak in ka bio a ti caah kan i thlarau ko he kan i biataknak ah kan i dang ko cu. Na biatak ning kha he khe le kio na biatak na hlok lengmang kei cu kaa hlok kho ti lo. Sihmanhsehlaw kaa biatak ning cu Pathian ṭihzah upatnak he Pathian kaa lawm ti ka biak. Khati khan si. Cucaah cun ramthumnak a phanmi Chin Khrihfa hna kan Pathian biak zong hi ningcang deuh in bia usih timi kha ni thaizing ah sawm kan duh nai. Biakchunhnak ah dawtmi u le nau hna kannih cu ningcang a ngeimi Pathian a biami kan si caah kan pumpak nunnak ah siseh, kan chungkhar nunnak ah siseh, kan Khrihfabu le zatlang nunnak ah siseh, ningcang tein nun kha i zuam u law Khrih nih a kan pekmi nun ningcang hi nunpi cang hna usih ti kha kan sawm hna. Khrih nih a kan pekmi nun ningcang cu nan nunnak ah tlunter na duh lomi kha midang cungah va ruat, va chim in va tuah hlah timi kha a si. Keimah nih kaan dawt bantuk hna hin nannih zong pakhat le pakhat vaa daw ve u timi kha a si. Dawtmi u le nau hna, Chin Khrihfa nih ningcang nun hi thiam a si. Pathian nih a kan pekmi ningcang hin nun khawh i zuam cang u law cuticun Pathian zong aa lawm lai, nanmah zong nan i lawm lai i kan nunnak ah hin Pathian thlarau aa phuang ko lai timi kha chim buin ka bia ka donghter. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.